Nuxicopon, asa mangarede par catering, asa marsipagano, Nuxicopon. Di bagasatikyon ima dinya padu-padu bakken na tu onok kami songong gatini adung nami naing ebasonon nami man akaraja nami alani asabay damang mazo godang mula-mulai asa marmula na uli marmula na denggan dihami tinadikon ni dahangon. Di bay damang be godang mula-mulai ay tung dia adongan non hurang lubi pangalak kanami pelagi madi hami bona hasuhuton asa marsobba zohami turaja na lulu doho tu debata asa bay damang ma godak sobbay. Jadi dunga di bay damang bay godak sobbay asa liat jo panggabian liat do parhorasan dihami tinadikon ni dahangon asa bay damang ma godang liati.
Nabalo nami, mula mau tinganamu. Gabi, Ala gabi, nungga, gabi. saya kami mengaliat. Ala isodo kami rim namarha marangi doa kababa nami. Asa bay damang zo, godak siu-siuki asa husiuki kami karena patut siukon nami. Asa husabi kami karena patut sisabian nami. Bay damang mana hubbartusi. Bolo hamu baru parpudi pendok kami namarha marangi zo. Dang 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 dang. Mau bersolu. Awak tu bapak tak iya. Mau bersolu. Ya siuk mak. Ya baru terbola koto inganamu. Terbola koto inganamu baru lo bisa dorang kipas diuko. Jadi ala nung ngabar siu kita nabara hamarangki di hita bonan hasuhuton satok tapak kita kiot tapasaha macarotu urajani buruta teh jadi doh toko pasahat tami matu hamu kerajani buru nami. Jadi mula tema ala di pasat tamu hula-hula nami tuan partikian. Sonare me per musik nami Gabi, gabi, mak gabi. asa roma kami musik dinalaw marsoba hula-hula nami on. Baik dabang ma godang namar hula marboru atur dabang masyani. Paparan dia puta toga sinaga Rado raza di boruta Nuksal bukan nombor asuton asa mangarade
dia papara dia puta toga sinaga. Doho raja di Boruta. Jadi songonon tak kalau majalo rahita siar razani borutta teh tapak kiotik naiwa ton. Jadi songoni ma dihamu razani boru nami ala nong rohamu marsobba tu hami akka hula hulamu hami pe asahu sabi sabi hami hamu akka razani boru nami ala ni nama lo nami baem ma hona hobbar tu si godak sabi sabi asahu sabi hami akka hela nami do akka boru nami yo. Puta toga sinaga do raja di Boruta. Adorak sohu hasata do si tio tio
asa hudok kok kami salinari asa magarade ma paparan dio putta toga sinaga doho raja di boruta asa magarade hak kamu akar sanami jadi ungate jadi tuk songoni pihak sabi-sabi tu pasangat tami tu hamu akar jani boru nami balas marohani badamu las marohani to dimuate akar jani boru jadi kuasa hatan do sitiu-tiu beto pangidote jadi nabalo nami ni tahu indah buat tio di batu panuhatan baik dawang masih tio las padobu tu hasahatan bolo boy tatar tepake ser masotik na itu kini ala hani dono peparan dio puta masuk mangarade hamu boru nami ala Roma na peparan dio puta toga sinaga doho raja di boru nama lo nami Gabi mang gabi. anak Roma peparan dio pui hami na barahamarangge peparan dio toga sinaga asa bay damang ma panamonomon nai Hitihon ng jumulo, marujungulu, imadahangon, opu, leo. Hami pe doho hami tong marbuk ni roha taringot di parujungulu ni neto tahun. Siala ni isang mahami nung ngayon pwede suhu reading dohot paparin na putta to gasinaga boru ibebere. Songon nalaman aruhon idahan di pargutsi, tugo di pargutsi tu hamuna. Tusungod dia penapaben nami. Las rohani badan, las rohani to di muna. Asimay tok tusira pakai muna tong gimay tu gula. Taringot tu par sarima tu ni dahangon. Adorak so pasah tuha kahanggi kunon. Songo kami siap parna putra tu kasinaga arong dohon nami sawotek tuha ka anak nami. Anak kasihan takas doho boto hami ang kapapa mamon. Bodo di kehadiran ni ulaw ni marga sinaga. Tetap do kehadiran ni Babamon. Naburju doon ang gutulaw ni marga sinaga tetap do kehadiran ang kehadiran. Jala ingot tamu siya palagi na tinggal di huta. Ulaw ni sinaga ingot tamu. So kuno peber kaum parjutong nami ang Babamon ang gutulaw kehadiran naburju doon. Paduahon akanak ku hasian ingot tamu jasa ni Bapamunay humoton nagugumangula doon. Saot tamu marsikola ala ni pangulaw ni Bapa Muna wondora diba. Takas ingot tamu jasa ni Bapa Munay halu jaun nay. Asang giya terpasu-pasu hamu sa luhuk na.
Dah, ima pangidu aku ketua anakku doh tuburuku. Asang giat anon dapat tamu na uli, dapat pasu-pasu hamu marhiti-hiti na pasangapon na toras ate. Ingot tamu dah, apalagi anakku siya kangan ate. Ho manongain tang namatian na mahalakon. Ho na magat tini baba, dah. Ho na magat tini baba ison maloho mangatur ha akang gimido ibotomida ima bolo sian hami. Jadi tokin nai laos disiba hamin ng mga liat, laos disiba pasahat tami, sogon idahan di pargotsi, tuhamu na suhud. Siang gia matok sopan dokon dua nani ado pagabi dati batabuan arit tado gabi ala tok kita peparni putay marsio duluan. Haton hatataba pasahat majo tudahahang. Baik majo hatata apa nak dinam. Riting dohami nunga jong pinarhela muna doh borumu beremuna ibe beremuna iharoro namion. Na turu berduka cita dohami iparlau ni damangon. Nanang sepasahaton nami tuhamuna ison songon na mangurupi parsigula sian punguan nami pungam ni borumuna manang helamuna do boru ibe beremuna. Hufato pahami do adong sawote ison. Alay tung gudang pion nungain dang afala si fujion. Otik dang pala si hataon. Balas marohamu na majalo hosa songoni majolo hata sian hami pamuro muna bamaulati ma pinasa mapertikenom muse dihamuna hula-hula nami. Anang marsaw berdami mahami tuhami na marhamang gibah tu pona suhut. Asa isimaha manabi no kita tela sisima gudak siu na la sisima pasahaton idhan di pargociate mamer patikiak kita lahita pona suhut do. Bayam majo gudang na hopat tu sina asal marsusukat Tuhan do.
daulaon tong manaluk dihita sama-sama hita. Jadi maulate ma parjulu hudok kami nak pesaro kami mamalosi. Soni majo si dohonon nami. Jadi ditapangi doma si hasahatan do si tiutione teh. Oh, buat kamu tuh son. Good thing panabol parngengian dohot tahu-tahu tuboru. Enggak akan namalo nami hami namarah marangi do raja di boru nami marsisebe-sebean napatuk sisebean marsisiukan napatuk marsisiukan ni tahoin na mual tio ni binatu panuhatan baik damang ma si tio las padomu tu hasahatan nuksal po mangarane ma tulang nami nama mupus manik. Lembau kau partai hupanel kelia do nyon tulang nami nama mupus damang nami om marga manik nami nama mupus damang nami on asapay damang ma panomonomuan nai roita serta tomu-tomu tulang nama mupus. Gabi ma amang burung di hasuhutom markasinaga. Oh, lo katulah. Jadi nung saat kami di puguna lamam muna. Oh, lo karaza nami. Di perhatuan ni nahupupus samion manang lain namion. Dengka kita jongjok tatangi hon anggok kaot deng boy bendo tepat hure. Iya. Kaot deng andompe tepat hure, tepat sikop. So ngobuwa nami nang saat di puguna lamam munaon. Asa pasat kami jo akan ni huti ni tulang mona te. Oh, lo karaza nami. Je hupit tahami magudang nami te. Oh, lo raza nami. Padde nami. Asa pasat kami huti-hutian niya kaday nangon. Manang eme na marludon sikat ni waras piron. Bajo amang piltik muna pasbah asang dia margitei marlasroak kabira nami on manomunomu do marsawion Sakoy haro nami. hamujo. Ba namang bay. Sakoy hamujo dari. Iya, tapos aha oras pinta.
Pasar na biduan na eh. Ya, lihat tuh kamu batuluan. Lihat tuh kamu, lihat tuh kamu. Lihat tuh kamu tuh. Ya, lihat tuh, lihat tuh. Baru buat baik pasal tamu mah tutukan di bagas kalau nunggu ada lihat kok duluan buat kamu mah tutukan di bagas. Iya, gabi majalah horas. Oh lo Yok karasan ma, huti-huti ni akaday nangon. Lumubi ma, na ni huti ni pamuron nami. Eme na marludu. Dohonon nami ma, tuhamu amang moro nami. Siyang giyak matutu, mamit tanaulion, mamit ta horas, mamit ta bisut, tuak katik kinamang ihut. Akup ni na huwu nufasatami harboy bir. Dirok na tua-tua, akamang moro. Firmanin na pokki bahul-bahul do pasalongan. Tuak katik kinamang ihut dinatinering ni amang boro namin. Pirma dihamutod di jomok-jomok ma nang pasamutan. matutua karasan nami. Uduk tu si ma adorang sohulan cuti kami hatani parada tota ati adong siap tulang nami laho manabori hatani boras pirtaun tulang nami manang hula-hula nami. Uduk tu si akamang boru meroha-rohami songonon seunan yan pateri deseratan seunang ni silba bibir pateri deseratan adorang so huhatau kami takas jo damang amang boru marsuara alahami tulang mon posodo. Jadi anggo umur akamang borukon na martino dohod do umur utibbo. Jadi tading hami isi hay tehon manang geleng-geleng nung ngaborha to pangartuan akamang boro namion. Manang nabiga bi amang boro namion na martino dohon di jolon ni si mahajanaon unang salah mangalak hami marsuara majo akamang boruk kuba. Marbere songon kolong ni na tua-tua tu anak konna amak rere anak ibebere dak kadupang ama tulang asal asrohan yak kabere kom majalo ulus tor rapon bajo mang pilti na pastu siban. Iya, bere na tolu sa dapat jalo anda. Iya, buat pene mana? Buat pene mana? Iya. Iya. Matabaib ba? Dihilalarohan namin so ngonon. Tuhaha ang gini nahububus sa mi omma. Olo obat na nakekan. On ala husus pahopon ano petok kamang borkul na marhamarang gino iwoto na di. Baik. Iya.
ate mak. Hublegay mamadyo tu. Lay namin na hububus sa miyon na marhamaranggi. Ay dia buat kaparak. Tiga na enak kaning. Eh, Si odang peltik na bebay. Gabi mahoras. oh lo karena. Kami siya tulang margamanik na mamubus. Doho bona tulang. Ano pa siya nakabona tulang. Oh lo. Na mamubus mo doon. Oh, Marningo do kami di baba nilay namin yun na marhahamaranggi. Tung sadabe sila pa ubi. Painanggon, satu-satu na mo. Jadi mau lihat mak sungonon nami sungonon manang hupator say majo siya bona tulang nakaning pulik majolay Jolo holap pamihata mazonian. Siya tulang nabi si hobbing. So onido kami siap pergelong muna di hamuak kaparibaku. Rodo kami pamuruan ni hula-hula ton. Lau madok turuk berduka cita di naung marujung ngolu paribata. Jadi alani adong hubuk kami saotik songon idan ni pergosi molo petuk susah dia andon naboy hupatu pahami pihak madihapihakan na akinang udah. Jadi Oh, si kata-kata. tidik ma golang ma pangarau una tuk susah dia be naboy hupatu pahami gudang ma pinasuna. Matutuk karza nami. Rabu bere nami yun. Asang giat toro pagkamar sa dia toro panggabi do para satu katikin na mangihut. Bedamang ma ide na manang musik na napas si tortoran nami amang bah bay. Iya, songon dayahay na sa idolo, idolo.
Paulati mak. Akka sobbanami akka razanami. Dangalani balgana uben nalas roha. Tuk songo dia pendo sobbanami akka razanami. Balasma rohani razai mazalo songonima akka razanami. Iya tapakke 2 detik na jo mang boru. Oh. Ina narohanami subbamunon keme wirdo kami. Seherna hulagay kami hamu. Danga dong, tuturo kolong rohanami maribebere. Tani hula-hula nami yawan. Nah, baru tadi ada bema akka persiapan. Iya. Udah saloma. Iya. Tar tapahuzut sotik, tapahuzut. Iya. Oh. Oh, lah, ya. Ya, langsung terus. Sot. Bolo adong be. Tati opiamma. Iya.
marohani badamu, las marohani todimu, songoni masih dohonon nami akaraza nami. Maulet ya mamang boro, babo ma perbabo di topi ni Rubian. Horas ma akatulang muna, lubowi akan atulang munan nang madjalo, merlibat gadda ma dihamu hasuhuton, marga sinaga naung mangaliam. Maulet ya ma amang boro. Jadi songoni ma akaraza nami. Atau nak si tahun namual tio di batu panuhatan. Baik damang masih tio las padumu matu hasahatan. Magarani ma hula nami si hopi. Nada dua tolu, horas. Dihita na maranggi pinoper ni si Raja ni Si Marata. anomma baik damang ma panomunomon nai. Mamunaon asa upah tami mazolo hata ni perbepira yang baru. Oh lo karaza nami. Tuamuna amang boru nami namarha maranggi. Suang songonima nang tulay nami namarha maranggi. Nang akka iboto nami pe namar pariban. Ditaringot du menamaluddu dohot perbuepir. Huti-hutian ni akan tulangmu bau muna di par
ulaon sarimatua ni lain namion. Ba songon di dinamatua madoron nami akamang baru. Pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di muna sa lut na parburon nami. Julu-julu manang dia kapasamotan. Ima tutu ima zolohatan ni parbuepir. Jadi tudongan nami samudar na ibaho. Alatok do sedala kita para. Tabayamu hatan ni parbuepiri. Sarahata maulate. Song-song ni manang tutulang nami na robot. Si hotang dohot si galengging. Tabayamu tulang hatan ni parbuetai. Sarah maulate makatulang. Jadi Lor Manang na eme na marludu. Naung pinasaha nami itu hamuna. Songon huti-huti niya kana tulang munakin. Hubuah kami do dalam nitangyang nami. Ima diulos nagajang ulos torok rabo. Jadi manang nasongo dia pendok kupay kami para pihak ni akamang boro. Las marohani badamu. Las marohani todimu. Jadi songo nima dihita. Hula-hula muna, tulang muna. Marga si Hop, keluarga besar, marga sinaga di Bagasa Tikon. Huwag kami do ulus, nagajang ulus tarot rabu. Dalam namet tomatangat tomat tanamar tuwa bata, ang giat di pasu-pasu tuhata, hamuna salu pinopar ni layan namion. Jadi at tersono ma partupana hu patupahami, hu patordik kami. Lo karzanami. Tolu nang marhasohotan, ima yanakon ni layan namion, disom mahamuna. Tertawa may nganata, siakangan, sianggian, si nomor tolu, iya. Nang pasahat ulos ma, tu peparan ni layan nami apala di tikon, ang giat mamasuk-masuk tuat tanamar tuwa debata, di leon ak kapasu-pasu na ringgan, nauli na ringgan, tuak kapaparan ni layan nami on. Badamang ma, musik na hobartusi, sa ulusokan. Jadi asaro psikopat Lo karzanami. Saya ma tupahopu si anak. Lo Saya idea. ma tupahopu si boru. Ada saru, pazupahami sa dingding beno muna dah. Ido, pacupang do. Baik kamu mah musik na bartusi. Ada mama. Buti di hamu amang baru nami. Ngonihita para siduli sigalingging. Mauliate di hamu raja ni pamoron nami boruni amang boru nami si hobbing ima marga sinaga di son hami noaing ro songon hula-hula muna manang tulang rorobot di ulaon sarimatua nilai nami di Bagasa Tikion. Sopola gajang dohonon nami songon nama manguduti hatani raja ni amang boru nami si hobbing. Pipe pasahaton nami ma dalan ni uhum nami. Nalau madapotok kamu raja ni pamoron nami.
hupatu pahami di son songon nanihatan di Tonggora Nabudari hupatu pahami ma ulos sitorok Rabu opat jala hapehan namang boru asa Victor sigok mahulala hami di somana sida jongjong tung opak pehubun hami ulos sitorok Rabu naung mangulosi ma tu saluhut na peparan ni lain nami nong jumolo sari matuon parjolo sahali tu ianakon ni lain nami nong jumolo sari matuon persanggoman matu ianakon ma lo gimana manggonggom sudi ya ala dohot na paduahon soma sosi dohok na paduahon persanggoman ma tu boru ni lain nami nong jumolo masuk kamu suatu sari ayat matuon ya sasongon hatan ni na tua-tua madohonon nami asa bagok na madungdung matu pido-pido na jagar asa diulaon sari matua nilai nami nong jumolo marujung saya masih kamu saluhut na nalungun saya Roma na jagar mau lihat semonang-monang mak tapi hom mak iya songon ima apara sidoli hahani hum nami sigalingging Tuhamu todong nami marga sinaga. lo Kami tulang rarubuk muna marga sigalingging mangihuton pargel lengon nami marga si Hobbing. lo rasana Tong dohuwak kami ulos do Rabu sesuai hata tong Raja Nabudari gudang na opat. lo karasana Untuk mempersingkat waktu kerajaan yang baru langsung mah hujuh kami na majalo ulos parjolo mah pasatay mah majo nak kinu ngai mana iya masuk batu son kami isan hami tulang rarubuk muna hatan nama dua madokon pinatikon hujur main natu tongan itapian manang studia pe salu na pinopar yang bono memang alaka saya tu sima ada boda persaulion matu tua karasana monang mak Kami mau nas raja nami. pergelengon nami marga shopping tengok mamu saya ingat tak akang nami di bagasa tikyon nang nyala ni Tuhan sada ama sa tong ani keluarga muna akang daku boto madokon pahopumi jadi osada hamuliaton ni Tuhan huber kami do studi hamu aka anakonnya kangon do boruna songon hadir do hubereng dison alani moliate madoko kamu tu Tuhan debata ala dipangiring-iringon na di hamu siatano parserakani boy hamu madopak boyhi tu orang tua muna jadi hami madok moliate do di hamuna ala ni basani Tuhan di bagasa tikyon nang jinalo muna songoni ma dokonoku tu hamuna parjolo ala ni basani Tuhan dia kana sodapo markeleng pe totong ma pangido hamu di bagasa tikyo tu Tuhan hami pe tami akonon nami do hamuna songoni na sodapo rokap imana nami do pe sa totong do pangido hamu tami yang siat Tuhan asalam di ipatudu Tuhan ano rokap muna marhite Tuhani marhite pangido muna songoni akan ang markarejo na di marhudula di karejona sa Tuhan mana mama sumasu hamuna tua karir neng ro songoni ma sampai tataruhon ano nakangotu para dia na sa tokeni leot dilihat tua madi hamu dame dilihat tua madi hamu akan arikoti doho kesabaran jala tarpuji guarni Tuhan di hamu di bagasa tikyon sape boyan no sidungulanon ima sidokonon nami ngapatuton yan majalo ulos sapitua tari dari di pertikian non au sugari tors do tujuh konomi na upasahat tami jadi mang nasongo dia pe haladin na ada tai jolo hubuka kami man non asa baso ni kan itu los di pertikian non na poro di somma ro hita sian arisan ni borsak si rumonggor narong di sigalinggingon manang nasongo dia pe yan non hupasahat tami may tuhamu las marohamu odik manang mekmet dos li rohat tadi jadi ima sidohoron nami lumobi tunaboro nami jadi asa dos rohat tate tuhamuna so na tua sada sidok pagarong dua sidok paubi tung tuisi pianon hamu hasahatan na nama jalo sudah mahamu dapotan uliate lo jadi amang pada nami Gabi amang gabi. asa borhat tami pasahat ulos holong tu pino perni amang boro namion baik damang jolo naho partusi
Parjolo manau tua, parjolo. Baino. Molo hita, nak pola lihat. Saya sabet tabe, mabe. Oke, maju. Maju mau. Maju mau, maju. Ayo dong ani jo. Dua kamu. Ah. Saya sono. Oh. Yeah. Orang tiada sudah. Jadi sonon, baik masuk, lain itu son, ulang pala dilihat tojo, asa boy merdeka sudah, olo, agak ditolong nih, barisan tahun, jong mamu di kanamu, iya, bisi mamu di kamu nih, ulang pala di togu jo, baik pasang. Iya, ihung mah borwi.
nami marsoba tu razai balas marohani razai majalohami songoni masih dohonon nami akaraza nami. Gabe Amang Guru gabe. Jadi kita bona hasuhuton asa tabai persiapan. Nabalo nami asa husob bahami jolo akaraza ni tulang namion do hula-hula namion bait damang ma godak sobbay. Dari bolo hitaboru ng panalawag kita ang kapuriban na Madyalo. Bulak tulaw na talukot tuwa nima. Dos maratay sila. Nuksikopon asa mangarade par catering asa marsipagano Nuksikopo.
jadi maulia tema akkaraja nami sahali magalusi ma hubay kami. Ya nakin nung ngari pasahat tamu harbu ebir sipir ni todi tuhami akka geleng muna. Sayang dia matutu di pasu-pasu hamu akka hulai hula nami. Tuari namang ihut pirto dini hami akka geleng muna. Songoni do ulus namar rabu. Nunga di bek kamu palasod daging nami lasdo badan nami sayang dia mari pasu-pasu tuhata tuari namang ihut. Songoni ma akkaraja nami tuk songoni pe sobba nami beradopok kamu karazani hula-hula nami. Na ido pe na tolak gogo nami raja nami tuk songoni pe na boy terbaik kami. Balasma rohani razai lasma rohani todini razai. Songoni mahata siak kami akka geleng mu akkaraja nami. Jadi bunga di baik kamu na tangan nami alani amang boro. Tangyang nami tutuhatai asima rohana disikati mai di hamuna raja ni pamoron nami berhite diaka gabe na niula di sindur na pinahan atong sipulan nami ma amang boro songon ni dok ni na tua-tua asa binangan ni si hoping ma di tahun ni tarabunga tu sanggar mapori tulowang masa tua asa ibur magodang na memet pajang umur akan na matua asa gabe na niulang muna sinur na asa gabe na niulang muna sinur na lang pinaham muna atong di huta pinaham muna so jadi marah-marah di dia pe na so jadi mahua sino bauti mahami raja nami. Jadi mau lihat tembak raja nami. Raja nami main na tio di binat tu panuhatan. Baik dabang masih tio las padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Ala nong dapot tiki anop pedmuseta.